Twamisengela bakomfwa kabili kuli uno mulabasa wa KNC TV konse kuntu mulekwata ukututambila. Kanshi mukwai lyonse pamo nga pe nine umubomfi wenu Humphrey Banda. Mu bushiku bwe lelo tulefwaya kwati twingasambilishanya bwino bwino pa ma home remedies, mukwai imiti esho twingakwata ukubomfya pa mayanda pa myesu, maka maka abana abanono nga cakwati nabalwala icifuba. Umwana nga cakwati nalwala icifuba, Ilingi line cilakwata ukusakamika abafyashi bakwe, maka maka banyina. Mwalasanga ukutila utulo tulakwata no kuya, kabili no mwana wine ubumi tabuba ubutuntulu bwino bwino. Ificitika fya kutila akulakoola koola fye, alekwata fye ukulakoola. Kanshi mwalasanga ukuti teti alale utulo ututuntulu, kabili ne mbafu shalatampa ukulakalipa, limbi imyona ukulashinka, filya fine nalwala icifine. Kanshi ifyo e fyo twafwa ukuti twingakwata ukusambilishanyako, maka maka na pa mulandu ne finsabwansabwa kabili ne filyo ifingi ifisangwa mukati aka mayanda yesu efyo twingakwata ukubomfya nga cakwati umwana nakwata ubulwele ubu ubwa cifuba. Ilingi nga casangwa ukwebati umwana nakwata icifuba, abafyashi bakwe balakwata ukubutukila ku fipatala ukuleka bengaba kulubali ulutuntulu kabili ulubali ulo bengakwata ukuba safe bwino bwino mukati aka matontonkanyo. Kanshi mwalasanga ukwebati bonse mwe bakonka iyi program yesu iya Natural Remedies, Mwalakwata ukusambilila inshila eyo mwingakwata ukuitangatilamo mwebene kabili no kusakamana abana benu, maka maka nga cakwati mulekalila no kutali ne fipatala nangu nga cakwati mulefwaya abana benu kwati bengakula ukwabula ukulaingisha ama chemicals mukati aka mibili shabo. Kanshi mukwai twalakwata ukusambilila bwino bwino bushe finshi efyo twingakwata ukubomfya nga cakwati umwana nakwata ukulwala ubu bulwele ubwa cifuba. Ica ntanshi mukwai, kuno naine ninkwatako yamo yamo ama. Mukwai, ifintu efyo mwaishiba bwino bwino efyo ningafwaya kwati twingakwata ukusambilishanya pakuleka twingasambila bwino bwino ukumona efyo twingakwata ukuisakamana kabili no kusakamana imyeo ya bana besu maka maka ku bulwele ubwa cifuba. Kanshi mukwai, apa ninkwata nga fintu mulemona uyu mulembwe uo beta ukwati okra. Okra mu Cisungu beta ukwati finger, beta ukwati lady finger. Mukwai, iyi ni lady finger. Lady finger nga mwamona. Yaba kwati munwe wakwa namayo bwino bwino sana. Kanshi mukwai okra tulaibomfya nga cakwati umwana nalwala icifuba kabili nalwala ne cifine. Umwana nga nalwala icifuba alekoola filya fine icifuba cilekwata ukulakonkanya. Kuti mwabula fye okra imo mwaiputaula mutupimfya pimfya nangu mutuma pieces utunono. Mwaiputaula mutuma pieces utunono elo mwa boila filya fine mwaibika mu mpoto elo mwaitilamo na kapu imo iya menshi. Size ya menshi yafwile ukulalinga ukufika kuli 250 mils. Mukwai mwabika filya fine mu mpoto iya size, mwaitilamo na menshi yalya elo mwateka pa mulilo, mwaleka fyabila. Nga fyabila for 3 minutes elo mwaipulapo elo mwaleka fyatalala ukwisafika pali temperature ili iyalinga umwana ukunwa bwino bwino. Kanshi mwalasanga ukwebati ilyo mwaipula mwalasusa. Nga mwasusa elo yalya amenshi ayalembuluka bwino bwino elo mwalatampa ukulapelamo Umwana mulebomfya filya fine ka spoon akanono ka teaspoon. Uyu mulembwe walikwata amaka ayakwipaya utushishi pa mukoshi kabili walikwata no kwafwilisha balya abakwati pa mukoshi palya apauma umukwai pa mukoshi paba apabomba bwino bwino ukuleka icifuba icakula kola cakwata ukupwa bwino bwino. Kanshi mukwai uyu mulembwe wa okra walikwata ukwafwilisha abantu abengi kabili no kwafwilisha abana abengi. Kanshi abengi. Mwakwati umwana nashupika ubushiku alekoola, limbi tulande ukutila tamukwete amalasha bwino bwino. Kuti mwakwata fye ukuputaula okra yenu nga mwaiputula mutupimfya utunono tunono elo mwalaibula mubike muli kapu ilya 250 mils okra imo. Nga mwaibika muli kapu yenu ilya elo mwaileka yaikala mulya mwine mwalasanga ukweba ati amenshi yalaba ayalimbuluka. Yalya amenshi ayalimbuluka elo mwatampa ukulapela umwana wenu ukuleka alekwata ukulanwa filya fine panono panono mulemupela utunono tunono ukulingana ne myenshi nangu imyaka osho umwana akwete filya fine mukwai. Kanshi bambi kuti mwasasanga kwati abana benu bakulu balyamba nga grade 1 kanshi bena kuti balenwina fye na kuli kapu filya fine ilakwata ukwafwilisha bwino bwino. Kanshi mukwai umulembwe abengi tabaishiba fintu ubomba baishiba fye kwati akulalya fye. Eco umukalamba mukati aka uyu mulimo wa bundapishi uwitwa ukutila Hippocrates asosele amashiwi ayakutila, Lekeni ifilyo fyenu fibe e muti, no muti wenu ube filyo. Nomba nga mwasasanga ukwati abengi mukati aka ino inkulo natucita abandon ifilyo ifituntulu no kulakonka ama hybrids. Nga kuli fintu ififwile ukulasangwa mukati aka mayanda yesu, fintu ifyakwata. Ukutwafwilisha ku bumi, ukuleka twingakwata ubumi ubutuntulu kabili no kwikala mukwai amabumi yesu aya nsansa kabili no kwikala bwino bwino mukwai mukati akamayanda yantu tulimo. Kanshi mukwai pali uyu mulembwe, okra, fingi fintu ubomba, nomba twaisha fye ukulanda mukusupawila pakuleka twingakwata ukwikata na kuli na fimbi. Kanshi mukwai nkonkeni bwino bwino ukuleka twingasambilishanya na pali fimbi. Ica bubili, twalaisa mukusambila pa mulandu wa iyi mukwai eyo twita ukwati onion. Onion, almost ing'anda yonse yalikwata iyi eyo twita ukwati onion. Onion yalikwata amaka ayengi sana ayakundapa amalwele ayengi ayalekanalekana. Nomba ilyo tulanda pa mulandu wa cifuba ne cifine, maka maka ku bana abanono, ifyo fyo tulelandapo, na bakalamba na bena kuti bakwata ukubomfya. Onion tulaibomfya. Nga cakwati mwabula onion yenu iyi, mwaigreda nangu ukuiputa mu tuma pieces utunono tunono, elo mwabika mu buci. Mwabula onion yenu mwaigreda elo mwapoosa mukati aka buci. Nga mwabika onion yenu mu buci, mwalasanga ukweba ati ubu buci bwenu ubuli ubwatikama bwalaba ubwasongoloka. Nga bwatampa ukusongoloka, bulasongoloka, elo nga bwasongoloka, kuti mwabula mwabika na mu fridge, lelo te mu deep freeze umo kwati caluka ilibwe. Mwabika fye mu fridge mulya umo kwati ilyatala bwino bwino, elo mulebulamo ka teaspoon ukulanwinsha abana benu lyonse. Maka maka mwe bafyashi mwe balesakamana abana benu, elo tuli mukati aka bulwele ubushupile ebo abantu abengi bakwete ukutina, mukwai kuti mulebomfyako ifyo fyo tulekwata ukusambilisha apa, ukuleka abana benu bekwata icifuba ne cifine, pantu abanabo ku masukulu kuntu balesambilila kuti balekwata ukubatina ukwati nabalwala ubulwele ubwa corona, nelo ninshi balwele fye icifuba ne cifine, ibu bwine ubulwele ubwaba fye common. Kanshi mukwai ukuicingilila kwaliwama ukucila ukundapwa. Nga mwapanga iyi eyo twita ukwati onion syrup. Nga mwapanga onion syrup, umwana fya fine umukulu uuli above 1 year mulekwata ukulamupela, ebo yaba bwino sana ukwisa fika fye na pa mukalamba uulekelesheko, lyonse mulekwata ukulabapela. Mwalasanga ukweba ati mwalafunyapo imiti ishakwata ama chemicals mukati aka mayanda yenu, kabili no kutampa ukulabomfya ama natural remedies ayo ayengamilengesha ukukwata ubumi ubutuntulu kabili no kwabula ukonaula ama genes yenu kabili no kwabula ukonaula ubumi bwenu bwino bwino, ukuleka mwingakwata ubumi ubutuntulu. Onion imo ine, nge fyo twasambilila na pa kubala, tulaibomfya umuntu nga cakweba ati nakwata icifuba ne cifine. Nga mwabula onion, mwaiputula mu tuma pieces utunono tunono. Nga mwaigreta onion yenu, elo mwalabula no kubika mu plastic. Nga mwabika mu plastic bag nangu tuma plastics utwa size fya fine, elo mwafwala nangu mwafwika umwana ku makasa kwati ma stocking, ulukasa anyantile pali ilya onion ili muka plastic. Nga nanta pali onion ilya ili muka plastic, elo mwamufwikapo no stocking pa mulu, no kuna kwena ku lukasa mwacita fimo fine, anyanta pali onion ili muka plastic, elo nomba mwamufwikapo no stocking pa mulu, mwalasanga ukwati owe icifuba ca cifwasa, owe acikwata icifine, kabili na fimbi ifyashala, mwalasanga ukwati alala fye utulo bwino bwino ne fya kukola kola fyapwa. Onion yaba mu group ya ma herbs eyo twita ukwati ama drawers. Iyi ilafwilisha ukudonsa ifiko ifili mukati aka mubili ukwisaisa mukufumina ku makasa ya mwana, ukumucita detoxify. Te mwana eka, namwe bemwe bakalamba, nga cakwati mwalwala icifuba ne cifine, kuti mwabomfyako iyi onion ukuibika mukati aka ma plastics no kufwala kwati ma stocking, elo pa mulu mwafwailapo na ma stocking, mwalasanga ukwati mwalakwata ukulala utulo utusuma bwino bwino kabili utwakwanina bwino bwino. Kanshi mukwai e pa mulandu na onion nefyo onion ikwata ukubomba pa mulandu wa cifuba ne cifine. Ndesubila nga cakwati mwatwalila ukulatukonka, onion yeka yeka fingo fyo ibomba, tukesasamila nofyo onion ibomba umwana nga cakwati nalwala ubulwele ubwa mfuko. Lelo te mwana fye yeka, no mukalamba nga nalwala ubulwele ubwa mfuko ubwakwati mu matwi mulefuma file fyabuta, mulefuma kwati mafina mukati aka matwi ya mwana, onion tulakwata ukuibomfya bwino bwino. Onion ilabomba na kubakulu abakwati nabakwata ama lumps, namukwata ifili ifyafimba fimba mu mubili, tulakwata ukubomfya onion pantu yalikwata amaka ya kucita draw, kudonsa ifiko ukufuma mukati aka mubili kabili ne fiko ukwisaisa kuli yena. Kabili elo mwe bafyashi nga namulwala icifuba ne cifine, kuti mwabula onion mwaiputaula elo mwabika pambale. Mwaputaula onion elo mwabika pambale, elo mwaibika mu room mulya mwine umo mulelala mwe bafyashi pamo no mwana wenu, mwalasanga ukweba ati onion ofo ibomba ilacita attract ama bacterias, utushishi, ukulaisa pali onion mu cifo icakwati tulekwata ukulashunguluka mukati akamuputule, mwalasanga ukwati tukalaisa pali onion yenu. Kanshi umuntu namufe nga atesemuna mu room, nga namuputwilamo onion, filya ifiko fikalaisa pesa pali onion yenu ilya. Kanshi nangu fye ni mu ma classes umo abana balesambilila, kuti mwabomfya onion ukuiputaula, mwabikako pa mbale elyo mwabikako fya fine opo abana bekalile fya fine apatali pataliko, kale mwalishiba onion limo ilakwata ukuba mu menso, ilekwata ukubafwilisha ukubacingilila mu cifulo ica kwati utushishi tulepululuka ukufuma ku mwana uyu no kwisaisa ku mwana uyu, tukalaya pali onion pantu e ncito onion ibomba. Abengi kuti mwansuminisha, mulamona nga cakwati mwaputula onion mu kitchen elyo nomba tamukupikepo. Mukesasanga kwati utushishi utwingi tulapululukila pali onioni ukulaya kuli onioni nelyo inshita isashile, lelo utushishi utwingi mu kitchen myenu tukalaya kuli onioni yenu. Ifi eficitika pali small scale utushishi uto teti mumone na menso yenu eto twita ukwati ama micro organisms. Kanshi mukwai onion ilakwata ukubomba ulubali lukalamba mukati aka mayanda nelyo mwaputaula onion pa kwipika ifyakulya fyenu mulemona ukwati mwaikakila muka plastic. Ukuleka taili exposed pantu nga aba exposed ilakwata ifiko teti mufimone ifiko bwino bwino nomba mwasanga kwati onion tamuifimbilepo nangu tamuikakile mu plastic mwasabula ilya ine mwatampa nokuipikila eco mulecita mulebula utushishi to twaciba mulya nokwamba ukulabika mukati aka filyo fintu mulekwata ukulalya kanshi mukwai iyi epamulandu wa onion elo nomba no buci ubuci. Bwalikwata ability iyakutelelesha pa mukoshi umuntu nga alekoola. Lelo ubuci tatucita advise sana ku bana abanono abakwete imyaka 1 year ukwisaisa panshi. Kanshi abali below 1 year ubuci mukwai kuti bwakwata ukuba bakwata ukusakaminwa koma ukubikilako care bwino bwino sana. Cimbi, ubuci tulabubomfya pamo ne lemon. Nga cakwati namukwata ama lemon, ndesubila ama ndimu nangu ama lemon twalikwata ukuyeshiba bwino bwino. Nga namukwata ama lemon, kuti mwabula ilemon limo ilituntulu, mwaputula elo mwalikama filya mwalicita squeeze. Nga mwalicita squeeze, mwafinina muli kapu uluto ulwa mu ma lemon lulya, elo mwabulamo mu spoon imo ikalamba, 1 tablespoon, elo mwasankanya nama lemon yenu yalya. no kutampa ukulapeela abana benu, mwayasanga ukweba ati ilakwata ukundapa icifuba ne cifine bwino bwino mukwai. Kanshi iyi formula iya lemon no buci filakwata ukwafwilisha bwino bwino ukuleka umuntu engakwata ubumi ubutuntulu kabili no kukanabomfya imiti ikola kabili ne miti ishingasha ama chemicals mukati aka mibili ya bana benu. Kanshi mukwai ubuci bwine bweka bweka tulabubomfya nga mwabula ubuci filya fine tablespoon imo, nangu yabili elo mwabika muli kapu ya menshi 250 mils ayakabako mwakumbula elo nomba mwapela abana benu balekwata ukulanwa elo nga namukwata nama lemon mwafinamo ama lemon mwayasanga ukweba ati bulo ubuci bwenu bwalakwata mukwai ukumyafwisha ukuleka mwingakwata ukupola kubulwele ubwa cifuba ne cifine mukwai ifi tulabomfya abakulu kabili nabana bonse balakwatamo ukubomfya ubu ubuci mukwai. Cimbi, kuti twalanda pa mulandu wa iyi sachet intu mulemona eyo twita ukwa Legin Tea. Legin Tea ni combination ya lemon na, na, na ginger. Lemon na ginger mukwai. Legin Tea ilakwata ukwafwilisha ku malwele ayengi sana. Kanshi twalanda ukwa lemon na ginger filakwata ukwafwilisha ku cifuba ne cifine. Umwana nga cakwati nalwala icifuba ne cifine, na bakulu mulekoola ne shiwi lyaya nangu pa mukoshi napooma, kuti mwakwata ukubomfya Legin Tea. Combination iya lemon na ginger kanshi nga fintu mulemona iyi ni packaging iya ba Saved to Save Natural Data Supplements mukwai palya pa Choppies mukwai epo mukwai mwingakwata ukusanga iyi Legin Tea. Legin Tea taibomba fye ku cifuba ne cifine kweka ngefyo twalandile ukweba mukati aka cipingo nga mwabelenga muli Psalms 104 verse 14 balanda ukweba ati herbs are for, are for the service of man ifinsabwa nsabwa Fibombela ukuleka umubili wa muntu ukwate ukuba bwino bwino. Legin Tea ilakwata ukwafwilisha na kuli ba mayo abakwati baleshupikwa ukuya ku mwenshi abalekwata ama menstrual cramps mukwai Legin Tea ilakwata ukwafwilisha. Legin Tea imo ine ilafwisha ukucita detoxify ukufunya ifiko mukati aka mubili wa muntu. Kabili futi again Legin Tea imo ine ilakwata ukwafwilisha baya abakwati balekwata ubwafya bwa constipation abakwati ku ng'anda ikalamba tabaleya Limbi mukati aka mulungu balya fye mu shibili nangu fye shitatu fyafine ilakwata ukwafwilisha ukusuka ifiko ifili mukati aka mala apart from ku cifuba ne cifine ilakwata ukwafwilisha. Kabili ilafwilisha na kuba kwati imishishi shileisukila sheka kabili naba kwati inkanda naikwata ama pimple, lymphatic system yenu tailekwata ukubomba bwino bwino, Legin Tea ilakwata ukwafwilisha apakalamba sana. Cimbi ico nafwa kwati twingakwata ukusambilishanyapo elyo tulanda pa mulandu uwa finsabwansabwa kabili ne miti eyo mwingakwata ukubomfya mukati aka mayanda yenu. E, mukwai nafo kwati twingakwata ukulanda pa mulandu uwa kubomfya steam. Steam mukwai nangu vapor, water vapor, filya nga cakwati mwatekapo amenshi mu mpoto elyo nomba ciye cushi iciima, bambi ofo bengaciita kwati icushi, nomba te cushi, menshi ayalekwata ukwima. Steaming ni method iyo tubomfya ukundapilako icifuba ne cifine. Umwana wenu nga cakwati nalwala icifuba ne cifine, maka maka pakati ka bushiku elyo kuba umwela uwauma, umwela uwa kwati uli dry, mukwai kuti mwakwata ukubuula imbabula filya fine iya kwati nayaka, nayakila limo noti imbabula iya kwati elyo mwapoosapo amalasha, mukwai elyo nomba mwatekapo amenshi mu mpoto, mwatekapo amenshi mu mpoto elyo yalebilila mukati aka ulya umuputule, maka maka umwana wenu nga mwana umunono sana. Palya elyo mukwai amenshi yalekwata ukubilila mukati aka ulya umuputule, ninshi yalelengesha umwela uuli mukati aka ulya umuputule wenu ukwate bwino bwino moisture, mukwai ube uwabombelela ukucila ukwebati ube umwela uwauma. Ilingi line umwela uwauma ulalengesha abantu ukukwata pa mukoshi ukuuma, na mu mumono ukuuma, kabili no kukwata ifilonda pa mukoshi. Kanshi mwasanga ukwebati ici cakwata ukumyafwilisha maka maka elo mulekwata ukubomfyako steaming. Nangu filya fine mwatekapo amenshi elo mwaisala na mawindo ne fiibi, mwalasanga ukwebati yalya amenshi ayalebila mukati aka room yenu yonse ilya, mwalaba umwela uwabombela bwino bwino na ku mawindo yenu na kuli fimbi ifyatelela kabili ifitalele, mwalasanga ukwati amenshi yatampa ukukunkuluka. Filya fine ilakwata ukwafwilisha na mukati aka cifuba, mukati aka cifuba ca mwana, baba kwati icifuba mukwai balekoola na shani, mukwai ilakwata ukwafwilisha ukuleka abana benu bengakwata ubumi ubutuntulu sana. Fyonse ifyo tulelanda twakwata pamo nga ba Save to Save Natural Dietary Supplements ukufingisha mukati aka muti umo twita ukwati Miraculous Incredible Immune Booster. Iyi Miraculous Incredible Immune Booster muti ucita dress kuba kwati nabakwata mukwai ama problems aya cifuba. Umwana nalwala asthma, icifuba cilafwasa, abakweba ati nabalwala bronchitis, ama bronchials yabo nakwata ukufimba, uyu muti muti ukwata ukubombelapo pa nshita fye inono, kabili te muti fye, cilyo, pantu ni combination ya filyo ifingi ifyalekanalekana. Pa mulandu wa combination intu yakwata, ilakwata ukwafwilisha ku malwele yambi ali pamo abakwati nabalwala BP, nabalwala sugar disease. Mukwai Miraculous alikwata dietary fiber, icita slow down conversion ya carbohydrates into glucose, no kulengesha glucose ilengela mukati aka mubili myenu ileba regulated kabili ileba iyalinga bwino bwino, kabili yaliba packed nama essential nutrients ayafwilisha ukucita generate ama beta cells yenu. Mukwai yaliba rich sana muli mineral eyo twita kwati chromium. Miraculous ine ilabomba kuli arthritis, akwati amolu yalefimba no kukalipa, na ma joints mulekwata ukumfwa fyafine. Mukwai uyu muti kuti bakwata ukubomfyako kuleka bengakwata ubumi ubutuntulu, kabili na bonse pa ng'anda mulekwata ukulano fyafine nga tea, pakuleka ififuba ne fifine fingakwata ukutaluka mukati aka mayanda yenu. Kanshi mukwai fingi efyo mukwai twingakwata ukusambila pa mulandu ne mbila iya bumi. Kanshi mukwai tulemilalika pamo nga pe mukwai kwati mwingatwalilila ukulaumfwa kuli program iya Natural Remedies, pakuleka twingakwata ukusambilishanya bwino bwino no kumona efyo twingakwata ukuyundapa maka maka ne finsabwansabwa ifyatushunguluka mukati aka mayanda yesu kabili na pa mansa shesu. Elo abanensu abangeleshi baishesa muno mu Africa, ifingi finsabwansabwa ifyatushunguluka tabafishiba amashina, eco bafipele ishina ukweba ati ma weeds, ama unwanted plants. Nomba mwesa mukusanga ukwati naimwe naine fwe bakwete knowledge, fwe bene bafiko, fwe bafishiba bwino bwino, naifwe twakukwata ukulafisebula, ukulafifunya pa mayanda yesu no kulafiposa. Mwatampa ukulabyala pa mayanda yenu ifimuti efyo tamwaishiba bwino bwino. Mwabyala ama umbrella tree, mwabyala ama rose flower, mwabyala na fimbi fyashala efyo tamwakwata ukwishiba ifya kufibomfya. Mwasebula lwena, mwasebula parsley, mwasebula ulunkoto, mwabikapo simba ulunkoto. Abanensu balapupuka ukufuma ku America ukwisaisa muno mu Zambia ukwati besebe mukusombola ulunkoto. Nga mwefwa ukwishibapo ifingi pa lunkoto, kuti mwaya nangu ni pa Google, mwacita search pa ishina lya lunkoto, balwita ukwati Bermuda grass. Mwasanga ukwati ulunkoto lulakwata ukucita boost immune system ya muntu. Kanshi ico mwana nangu fye ni mbwa nga nailwala, ilakwata ukulalya ulunkoto ukuleka ingakwata ubumi ubutuntulu. Nomba iwe mwasebula ulunkoto, mwashapo basimba. Mwashapo ama rose flower na fimbi ifyashala ama plants oyo Lesa tabika muli cino calo cesu ca Africa. Kanshi tukwate ukusakamana bwino bwino kabili no kumona no kukonka iyi program ya Natural Remedies kukuleka twingakwata ukusambilila bwino bwino no kwishiba ifimuti ifyatushunguluka kabili nama benefits yantu fyakwata bwino bwino. Kanshi mukwai pamo nga pe ine nine umubomfi wenu Humphrey Banda, mukwai kuno ni ku mulabasa wa KNC TV, nine Humphrey Banda ukufumina ku Saved to Save Natural Dietary Supplements Limited, mukwai muno mwine mu Kabwe kabili na ku Chingola. Kanshi Imfumu Lesa engatupaala bonse. Amen.